izaći. Ne, već. Ne moraš sipra za ovo. Ovo ja za sebe malo da. Aha. Priroda, evo. Ma ja, meni interesant. Jo, jesli. Aha, malo se umorio. Sad ga vrati. Sad ga vrati opet. Samo ti skreni ga, lijevo. Prema nama, eto ga. Ne, riba je lijepa. Sad nije to. Pokvašeno je, ne, ma nije vruće, još ne bi. Jesli. Zanima mene, gdje donesi Evo. Zanima me koliko. Vaga. Prvo se slika, pa ti onda njega vaga. Hoću. Uzmi prvo ovo, ne? Ajde, njega uzmi, ja ću izvući ovo.